Nyob zoo ib tsoom mloog thiab ib tsoom saib sawv daws. Zaj no kuj muaj lub npe hu hais tias Pauj Kev Chim Siab rau tiam ob, Mam Hlub rau tiam peb. Nyob rau ntawm lub zos no kuj muaj ib tug ntxhais hu ua Nkauj Quag. Hauv lawv lub zos no ces Nkauj Quag kuj yog tus ntxhais uas zoo nkauj tshaj plaws thiab nquag tshaj plaws li. Nkauj Quag ces Nkauj Quag yeej muaj Nkauj Quag tus hluas nraug hu ua Ceeb Laj nyob tsis deb ntawm Nkauj Quag lawv lub zos. Mus ntawm Nkauj Quag lawv lub zos rau tom Ceeb Laj lawv lub zos ces li 2 xuab moos. Nkauj Quag thiab Ceeb Laj nkawd yeej ua nkauj ua nraug los tau ib lub xyoos. Nkawd yeej mus liaj mus teb ua ke, mus nqa dej txiav taws ua ke nrwb nraim. Tab sis Ceeb Laj kuj tsis tau yuav Nkauj Quag vim yog Ceeb Laj niam thiab txiv txom txom nyem. Ceeb Laj txiv ces quav quav yeeb, Ceeb Laj lawv txom txom nyem ces Ceeb Laj kuj npaj tsis tau txhij, kuj tseem xav hais tias tos ib ob xyoos ntxiv kom npaj tau nyiaj tso mam li ho tuaj yuav Nkauj Quag. Hauv Nkauj Quag lawv lub zos no kuj muaj ib tug tub hluas ntawd hu ua Nuj Qiam. Nuj Qiam niam thiab txiv yog neeg muaj nyiaj, Nuj Qiam txiv ces ua lag ua luam, Nuj Qiam lawv kuj muaj muaj nyiaj, tab sis Nuj Qiam ho yog ib tug neeg uas tsis zoo nraug li Ceeb Laj. Ceeb Laj ces ho yog tus neeg zoo zoo nraug, ho Nuj Qiam ces ho yog ib tug neeg phem phem nraug, tab sis Nuj Qiam niam thiab txiv ho muaj muaj nyiaj. Nuj Qiam lawv ces ho muab Nkauj Quag niam thiab txiv hu ua phauj thiab yawg laus, lam sib zeem es nyob rau phaj phauj ces lam hu xwb, yeej tsis txheeb tsis ze. Ho Nkauj Quag niam thiab txiv los kuj muab Nuj Qiam niam thiab txiv hu ua dab laug thiab niam dab laug, lam hu xwb, lam zeem es nyob rau phaj ntawd ces lam hu xwb, yeej tsis txheeb tsis ze. Nuj Qiam ces Nuj Qiam yeej nyiam nyiam Nkauj Quag kawg li, tab sis Nkauj Quag yeej tsis nyiam Nuj Qiam li. Tej thaum Nuj Qiam tuaj tham Nkauj Quag los Nkauj Quag niam thiab txiv yeej pheej tso dag rau Nuj Qiam hais tias ntshe tsis nyiam Nkauj Quag xwb, yog nyiam ces lawv yeej kam rau Nuj Qiam yuav. Tej thaum lawv mus ua liaj ua teb pauv dag pauv zog ua ke los yeej sib tso dag tso luag li no. Nuj Qiam hais tias tiag tiag los Nkauj Quag niam thiab txiv yeej hais tias yog yuav los lawv yeej kam tiag tiag thiab. Rau qhov Nuj Qiam yog neeg muaj nyiaj ces Nkauj Quag niam thiab txiv yeej xav tau Nuj Qiam los ua vauv thiab. Tab sis Nkauj Quag ces Nkauj Quag yeej tsis nyiam Nuj Qiam. Nkauj Quag lawv lub tsev ces ho nyob rau tom plawv zos, Nuj Qiam lawv lub tsev ces ho nyob rau tim ntug zos uas txoj kev uas Nkauj Quag thiab Nuj Qiam lawv pheej tuaj mus ua teb. Muaj ib hmo ntawd ces Nuj Qiam kuj tuaj mus tham Nkauj Quag, tuaj txog rau tim Nkauj Quag lawv tsev, Nuj Qiam tseem tuaj txog rau nraum zoov sawv nres nrheev ntawm qhov rooj xwb ces Nkauj Quag niam nqa dej tuaj mus ntov pov tseg, ces kuj hu Nuj Qiam hais tias, Koj tuaj los me tub? Nuj Qiam kuj teb rau Nkauj Quag niam tias, Aw, kuv tuaj na, kuv tuaj nrog Nkauj Quag hais lus ua si. Thiab Nuj Qiam kuj hais rau Nkauj Quag niam hais tias, Nkauj Quag puas nyob lawm phauj? Nkauj Quag niam kuj teb rau Nuj Qiam hais tias, Nkauj Quag nyob kawg, Nkauj Quag nyob hauv tsev. Ces Nuj Qiam hais tias, Phauj, koj hais kom Nkauj Quag tuaj nraum no es kuv nrog Nkauj Quag tham ob peb los no. Ces Nkauj Quag niam rov qab los rau hauv tsev thiab hais rau Nkauj Quag hais tias, Me ntxhais Nkauj Quag, me tub Nuj Qiam tuaj nraum zoov nrad, mus nrog Nuj Qiam tham lus ua si no. Ces Nkauj Quag kuj teb rau Nkauj Quag niam hais tias, Hu, koj xav tham koj kuj mus tham koj, kuv niam nyiam tej tug niag Hmoob ntawd los ua cas? Ces Nkauj Quag niam kuj rov qab hais rau Nkauj Quag hais tias, Koj tseem tsis tham tej tug ntawd thiab es koj niag hluas nraug ntawd txom nyem luaj li, koj yuav tau es ntshe noj quav xwb os, puas muaj mov rau koj noj? Tham tej tug ntawd thiaj yog tub txim txiaj thiaj li muaj nyiaj, koj thiaj tsis txom nyem los mas. Nkauj Quag thiaj teb rau Nkauj Quag niam hais tias, Yog koj ntshaw ntshaw ces koj kuj mus yuav mog. Ces Nkauj Quag kuj tshawb dig dawg pem rau tom txaj lawm. Nkauj Quag niam kuj tawm rov qab tuaj hais rau Nuj Qiam hais tias, Me tub Nuj Qiam, niag Nkauj Quag ntawd ces muaj muaj plhus li, twb khiav mus pw los. Yog hais tias koj nyiam Nkauj Quag tiag ces koj npab ncab yog koj nyab, koj npab ntev ces yog koj sev xwb. Ces Nuj Qiam kuj teb rau Nkauj Quag niam hais tias, Ua li ntawd mas phauj. Ces Nuj Qiam kuj mus rau tom Nkauj Quag lub phab ntsa, mus hu Nkauj Quag npaum twg los Nkauj Quag yeej tsis teb, mus muab pas tshum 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 Nkauj Quag los Nkauj Quag muab pas dam, muab chua muab dam rov qab rau hauv txaj lawm ces yeej tsis teb. Nuj Qiam tsuas hais rau Nuj Qiam hais tias, Kuv yeej muaj kuv hluas nraug zoo zoo os, koj tsis txhob tuaj tham tham, koj txawm tuaj los kuv yeej tsis nrog koj tham, koj tuaj nkim sij hawm xwb. Hauv zos no twb muaj hluas nkauj coob hluas nkauj ntau es koj kav tsij mus tham lwm tus. Los Nuj Qiam hais tias, Muaj coob muaj ntau tiag, tab sis mas tus kuv nyiam ho yog koj, kuv ho tsis nyiam lwm tus. Ces Nkauj Quag kuj hais rau Nuj Qiam hais tias, Tab sis kuv tsis nyiam koj es koj tsis txhob tuaj tuaj nkim koj lub sij hawm lawm. Ces Nuj Qiam kuj hu hu Nkauj Quag tsis teb Nuj Qiam li ces Nuj Qiam thiaj li ua ib siab rov qab los pw lawm xwb. Hmo tom qab Nuj Qiam kuj rov qab tuaj tham Nkauj Quag dua thiab. Hmo no ces Ceeb Laj kuj tuaj thiab, Ceev Laj thiab Nkauj Quag nkawd ces yeej ua nkauj ua nraug los tau ntev, nkawd yeej muaj kev sib daj sib deev. Koj los nco nco kuv, kuv los nco nco koj, koj los tso tsis tau kuv tseg, kuv los tso tsis tau koj tseg lawm. Nuj Qiam tuaj ze zog rau ntawd ces twb hnov Nkauj Quag thiab Ceev Laj nkawd sib sib tham lawm. Nuj Qiam kuj nres nrheev ntawd mloog ib nyuag pliag, nkawd kuj tham kev sib hlub sib nco zoo kawg nkaus li. Nuj Qiam thiaj li txav zog los rau ntawm Ceev Laj ces kuj nug Ceev Laj hais tias, Tus npawg, koj tuaj tham hluas nkauj thiab los? Ceev Laj hais tias, Tuaj mas, koj kuj tuaj tham hluas nkauj thiab los? Ces Nuj Qiam kuj hais tias, Kuv tuaj tham hluas nkauj thiab. Ceev Laj kuj txav zog hais tias, Tham mas no rau Nuj Qiam. Nuj Qiam kuj rov qab hais rau Ceev Laj hais tias, Tus npawg, kuv nug koj tiag tiag es koj tham tus hluas nkauj no es koj puas yuav? Kuv twb pom neb sib tham ua nkauj ua nraug los tau ib lub xyoos no lawm es koj puas yuav nws? Ceev Laj kuj teb rau Nuj Qiam hais tias, Npawg, kuv tham ces kuv yeej yuav ntag, tab sis kuv niam kuv txiv peb txom txom nyem, kuv tseem npaj tsis tau txhij xwb, yog kuv npaj txhij ces kuv yeej yuav. Nuj Qiam kuj rov qab hais rau Ceev Laj hais tias, Ua li koj teb puas tau kuv hais tias koj yuav yuav lub hli twg los yog yuav lub sij hawm twg? Yog koj teb tsis tau rau kuv ces koj tsis txhob tu siab rau kuv. Ces Ceev Laj kuj hais rau Nuj Qiam hais tias, Kuv yuav teb tsis tau rau koj hais tias kuv yuav yuav lub hli twg, tab sis kuv tham ces kuv yeej yuav xwb. Nuj Qiam kuj hais rau Ceev Laj hais tias, Kuv muab sij hawm rau koj ib lub hlis ntxiv, yog hais tias koj tsis yuav ces kuv yuav yuav nws lawm na. Ces Nuj Qiam hais lo lus no tag nrho ces Nuj Qiam kuj tig loo rov qab mus tsev lawm. Ceev Laj kuj nug rau Nkauj Quag hais tias, Nkauj Quag, tus ntawd yog koj tus hluas nraug los ua cas zoo nkaus nws hais lus npau taws tsawv rau kuv thiab ua nyaum kawg rau kuv li? Nkauj Quag hais tias, Nws lam tuaj xwb, kuv twb tsis nrog nws hais lus, kuv twb tsis nyiam nws. Ces Ceev Laj kuj hais rau Nkauj Quag hais tias, Koj nyob koj tsis txhob ua siab phem rau kuv, kuv txawm teb tsis tau rau koj hais tias kuv yuav yuav koj lub hli twg los kuv npaj hli puav, yog tias npaj txhij nrhiav tau nyiaj raws li siab xav ces kuv yeej yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob xwb, es koj nyob koj tsis txhob ua siab phem rau kuv na. Nkauj Quag kuj teb rau Ceev Laj hais tias, Kuv yeej tsis ua siab phem rau koj li os. No ces nkawd kuj rov qab sib sib tham ntxiv mus thiab. Ces Nuj Qiam kuj los tsev, Nuj Qiam los pw ces Nuj Qiam xav npaum twg los yog tsis zij ces ntshe yuav tsis tau Nkauj Quag los ua Nuj Qiam tus poj niam li. Ceev Laj kuj rov qab los txog tsev, Ceev Laj kuj hais rau Ceev Laj niam thiab txiv hais tias Ceev Laj xav yuav poj niam, ua li niam thiab txiv hais li cas? Ceev Laj txiv ces nws quav quav yeeb, nws kuj tsis teb li cas rau Ceev Laj, nws kuj hais tias yog koj niam neb npaj txhij ces yuav los kuj yuav. Ceev Laj niam thiaj li hais rau Ceev Laj hais tias, Me tub, twb tshuav ob hlis xwb es twb yuav txog peb caug ces cia noj peb caug tag es mam nrhiav me ntsis nyiaj mus tom dab laug los seb mus qiv txais puas tau me ntsis nyiaj ntxiv es mam li yuav poj niam rau koj, yog koj yuav yuav los mam li yuav, es cia noj peb caug tas tso. Ces Ceev Laj hais tias ua li ntawd. Ces thaum no Nuj Qiam kuj ua tug tsis tuaj mus tham Nkauj Quag, ua tug tsis thab Nkauj Quag li lawm. Vim yog Nuj Qiam twb hais rau Ceev Laj hais tias muab sij hawm rau Ceev Laj ib hlis, yog Ceev Laj tsis yuav Nkauj Quag ces Nuj Qiam yuav yuav. Ces thaum no Nuj Qiam ua tug uas tsis nyiam Nkauj Quag thiab tsis quav ntsej Nkauj Quag lawm, kom Nkauj Quag txhob ceev faj es Nuj Qiam yuav zij Nkauj Quag xwb. Txawm mus ua liaj ua teb pauv zog ua ke, sib ntsib tom tej kev los Nuj Qiam tsuas hais rau Nkauj Quag li tej nus muag lawm xwb, tsis zoo li yav tag los. Ces Nuj Qiam tsuas hais rau Nkauj Quag hais tias, Nej ntxub ntxub peb, nej tsis nyiam peb ces cia peb ua nkauj muam nraug nus xwb os yom. Ces Nkauj Quag kuj tias ua li ntawd mas. Ces thaum no Nkauj Quag kuj nrog Nuj Qiam hais lus thiab tab sis tsuas hais li nkauj muam nraug nus xwb. Muaj ib hnub ntawd lawv cov tub ntxhais hluas hauv zos hauv lawv sib pauv zog mus hlais nplej los, ces Nkauj Quag thiab Nuj Qiam lawv los ua ke los. Ces Nuj Qiam kuj hais rau Nkauj Quag tias, Nkauj Quag, tsam noj peb caug no es koj yuav mus yuav txiv, wb ua nkauj muam nraug nus ib zaug, koj tsis muaj ib qho khoom plig dab tsi rau kuv cia tau saib dab muag li los? Nkauj Quag kuj hais rau Nuj Qiam hais tias, Kuv twb tsis muaj dab tsi yuav muab rau koj tau saib dab muag li ne. Nuj Qiam kuj hle hlo Nuj Qiam lub kauj toog npab hais tias, Ces kuv muab kuv lub kauj toog npab no rau koj nqa mus, lwm hnub yog koj mus yuav txiv ua neej los koj thiaj li tau saib hais tias koj muaj ib tug nus zoo li kuv no thiab. Es muab koj lub rau kuv es wb sib pauv es lwm hnub kuv thiaj tau saib koj lub thiab. Ces Nkauj Quag kuj xav tsis txog hais tias tsam Nuj Qiam ho muaj lub siab xav lwm yam. Ces Nkauj Quag kuj hais tias, Ua li ntawd los kuj tau mas. Ces Nkauj Quag kuj hle kiag Nkauj Quag lub kauj toog npab ces rau Nuj Qiam hais tias, Muab rau koj cia, lwm hnub koj thiaj tau saib tias koj muaj ib tug muam zoo li kuv no. Ces Nuj Qiam kuj muab Nuj Qiam lub kho kiag rau Nkauj Quag coj hais tias, Koj nqa kuv lub kauj toog npab no mus, tsam noj peb caug tas ces Ceev Laj neb ho sib yuav ces koj thiaj tau saib hais tias koj muaj ib tug nus zoo li kuv no es muab lub kauj toog npab no rau koj. Ces Nkauj Quag tias ua li ntawd ces Nuj Qiam kuj tau Nkauj Quag lub kauj toog npab nqa los tsev lawm. Txij ntua hnub uas Nuj Qiam hais rau Ceeb Laj ntawd tag ces Nuj Qiam yeej suav ntsoov, txwm nkaus ib hlis los yeej tsis pom Ceeb Laj tuaj yuav Nkauj Quag li. Ces Nuj Qiam yeej npaj ntsoov hais tias zoo sij hawm zoo caij zoo nyoog ces Nuj Qiam yuav zij Nkauj Quag lawm xwb. Nuj Qiam twb dag tau Nkauj Quag lub kauj toog los lawm thiab. Lawv kuj hlais hlais nplej tag ntaus nplej tag ces thaum ntaus nplej yav thaum ub ntawd ces kuj tsis muaj tsheb thauj, cov muaj nyiaj muaj nees ces lawv kuj xuas nees mus thauj tsis tau ev tsawg, ho cov tsis muaj nees thauj ces kuj xuas yus lub nraub qaum mus ev ntau xwb. Sawv ntxov tsees pom kev txoog ces twb mus ev ib fij los ib tug nyob hauv tsev ua tshais tos, los noj tshais tag ces rov qab mus ev dua. Cov nyob deb ces ib hnub no kuj ev tau ob fij peb fij xwb, cov nyob ze ces ib hnub kuj ev tau plaub tsib fij. Nkauj Quag lawv txoj kev ev nplej thiab tuaj mus teb ces yeej tuaj dhau ntawm Nuj Qiam lawv qab tsib taug tuaj mus lawm. Thaum no ces Nuj Qiam yeej soj nraim Nkauj Quag seb Nkauj Quag ua dab tsi mus qhov twg, yog hais tias Nkauj Quag nrug zog ib leeg ces Nuj Qiam npav zij lawm xwb. Nuj Qiam los yeej hais Nuj Qiam peb tug phooj ywg khov kho nrog nraim Nuj Qiam es npav zij Nkauj Quag xwb. Txog lub niag caij ev nplej no ces Nkauj Quag lawv txoj kev tuaj mus teb thiab tuaj ev nplej ces ho tuaj ntawm Nuj Qiam lawv qab tsib taug rau nrad lawm. Hnub no ces Nuj Qiam twb saib ib hnub Nkauj Quag yeej tuaj mus ev nplej mus mus los los, tej thaum Nkauj Quag kuj tuaj ntej, tej thaum Nkauj Quag kuj tuaj qab, Nkauj Quag niam thiab txiv lawv los kuj tuaj sib phoo pes ntxuas mus mus los los. Ces Nuj Qiam kuj hais Nuj Qiam peb tug phooj ywg hais tias tag kis yog sij hawm zoo lawm es nej tuaj pab kuv zij poj niam. Nuj Qiam peb tug phooj ywg kuj hais tias ua li ntawd. Ces tag kis no Nuj Qiam peb tug phooj ywg kuj cuab tib ntxo tuaj rau ntawm Nuj Qiam lawv tsev, lawv kuj tuaj nyob ntawd tos. Tag kis no ces Nkauj Quag ho hais rau Nkauj Quag niam hais tias kom Nkauj Quag niam ua tshais, Nkauj Quag txiv lawv mam li tuaj ev fij los tso Nkauj Quag niam mam ho mus. Nkauj Quag txiv thiab cov yau lawv twb ho tuaj ntej ces Nkauj Quag tseem maj mam lawv qab tuaj. Thaum Nuj Qiam lawv pom kiag Nkauj Quag txiv tuaj mus lawm ces lawv yeej npaj txhij vog nyob kiag ntawm ntug kev ntawd ib nyuag pliag ces Nkauj Quag ev lub kawm thiab tuaj duj duam duj duam txog tod. Ces Nkauj Quag tuaj txog kiag ntawd ces Nuj Qiam kuj hais tias Nkauj Quag, koj tuaj mus ev nplej los? Nkauj Quag hais tias kuv tuaj mus ev nplej mas no ces tam sim ntawd Nuj Qiam lawv kuj thooj txhij ntho kiag Nkauj Quag tes. Nkauj Quag kuj quaj quaj qw qw muab lawv thawb lwj thawb liam los lawv plaub leeg lawm ces Nkauj Quag kuj tsis yeej lawv, lawv kuj muab Nkauj Quag zij tau coj mus lwm qaib nkag rau hauv tsev. Nkag txog hauv tsev los Nkauj Quag yeej muab Nuj Qiam tom lwj tom liam thawb lwj thawb liam los Nuj Qiam yog txiv neej ces Nkauj Quag yeej nti tsis dim, Nuj Qiam yeej tuav Nkauj Quag ruaj ruaj li. Nkauj Quag niam ces rau siab ntso ua tshais, tsuas paub hais tias Nkauj Quag nrog Nkauj Quag txiv tuaj mus ev nplej lawm xwb. Nkauj Quag txiv thiab cov yau lawv tuaj mus txog nram teb tsis pom Nkauj Quag tuaj los Nkauj Quag txiv thiab cov yau kuj xav hais tias ntshe Nkauj Quag nrog Nkauj Quag niam ua tshais tom tsev thiab. Lawv Nkauj Quag txiv thiab cov yau lawv twb ev nplej los txog tsev ces rau mov noj ua cas tsis pom Nkauj Quag. Ces Nkauj Quag txiv hais rau Nkauj Quag niam hais tias ua cas tsis pom Nkauj Quag es kuj tsis mus nrog peb ev nplej thiab, yog nws mus cuav zos dua twg lawm. Ces Nkauj Quag niam hais tias nws twb ev kawm lawv nej qab tuaj lawm na. Nkauj Quag txiv tias peb mus ces peb txawm ua ntej nws mam lawv qab na, ua cas tsis pom tuaj ne, kuj tsis pom thiab, yog nws khiav mus nkaum twg los mus tauv pem qhov twg ne. Lawv tseem tham tham li no txog tog xwb ces Nuj Qiam lawv twb tso kiag ob tug neeg tuaj tshab xo, tuaj khob khob qhov rooj tag hais tias kom qhib qhov rooj. Ces hais tias yog muaj dab tsi kom los tom qhov rooj txuas, ces ob tug ntawd hais tias yuav los qhov rooj tag xwb. Ces Nkauj Quag txiv mus qhib kiag qhov rooj ces lawv kuj tuaj pe zom zaws thiab hais tias tuaj hais rau niam thiab txiv paub es Nuj Qiam tau yuav nkawd tus ntxhais mus nrog Nuj Qiam nyob lawm. Nkauj Quag niam thiab Nkauj Quag txiv los yeej pom pom zoo rau Nuj Qiam thiab Nkauj Quag nkawd sib yuav. Ces lawv kuj tsis hais dab tsi nyuaj, lawv kuj cia teem tshoob teem kos tag ces ob tug tub tshab xo kuj rov qab los vaj los tsev. Thaum no ces Nkauj Quag yeej tos tos hais tias ib pliag seb puas pom Nkauj Quag niam thiab txiv tuaj pab Nkauj Quag los, tos tos ib hnub ntseg ntsos yeej tsis pom tuaj li. Nkauj Quag kuj tos tos tsaus ntuj los yeej tsis pom Nkauj Quag niam thiab txiv tuaj pab Nkauj Quag, ces Nkauj Quag tsuas yog quaj tas zog xwb. Nuj Qiam txawm zij tau Nkauj Quag los Nkauj Quag yeej tsis pub Nuj Qiam chwv Nkauj Quag li. Nuj Qiam ces yeej txav tsis tau ti Nkauj Quag, nruab hnub hmo ntuj los yeej txav tsis tau ti, txav ze zog ces Nkauj Quag tsuas yog laj nrig thiab tom Nuj Qiam tas zog xwb. Nkauj Quag ces yeej pw tib pob caw nkoos puag tim kaum txaj tim kaum tsev xwb, yeej tsis pub Nuj Qiam txav ti li. Los tau hmo thib peb no ces Nkauj Quag kuj tsaug tsaug zog heev, ob hmo ntej Nkauj Quag twb yeej tsis tsaug zog li. Ces hmo thib peb no Nkauj Quag kuj tsaug tsaug zog heev, pw pw los txog ib tag hmo ces Nuj Qiam saib Nkauj Quag tsaug tsaug zog ces Nuj Qiam kuj los muab Nkauj Quag mos mos tau kiag lawm thiab. Thaum Nuj Qiam muab Nkauj Quag mos mos tau tas ces Nkauj Quag tsuas yog quaj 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 chim chim cia, ces ho xyab hlua cuag nkaus li niag tuag rau ntawd thiab. Nuj Qiam kuj hais rau Nkauj Quag hais tias, Koj tsis txhob chim, kuv txawm zij tau koj los los kuv yeej hlub koj. Hmo thib peb ntawm Nuj Qiam thiab Nkauj Quag nkawd ua hmo, Nuj Qiam muab Nkauj Quag mos mos tau kiag no ces Ceeb Laj kuj tuaj tham Nkauj Quag thiab. Tuaj txog ces ua cas tsis pom Nkauj Quag ua hauj lwm qhov twg li. Ces Ceeb Laj thiaj nyob ntawm qhov rooj tos tos ib pliag, Nkauj Quag niam nqa dej ntxuav tais diav tuaj mus ntov pov tseg ces thiaj nug Nkauj Quag niam hais tias, Phauj, es Nkauj Quag mus dab tsi lawm ho tsis pom Nkauj Quag? Ces Nkauj Quag niam thiaj teb rau Ceeb Laj hais tias, Me tub, Nkauj Quag twb mus yuav txiv lawm os. Ceeb Laj kuj rov qab hais rau Nkauj Quag niam hais tias, Tiag los dag na phauj? Ces Nkauj Quag niam kuj hais rau Ceeb Laj hais tias, Tiag mas, Nkauj Quag twb mus yuav txiv tau hmo no hmo thib peb, tag kis ces lawv twb yuav rov qab tuaj ua tshoob os. Ces Ceeb Laj thiaj li hais tias, Nkauj Quag mus yuav leej twg? Nkauj Quag niam thiaj li hais rau Ceeb Laj hais tias, Dab laug tus tub nyob tim ntug zos tid zij Nkauj Quag lawm. Ces Ceeb Laj kuj quaj quaj thiab kuj hais tias, Nkauj Quag, cas koj yuav siab phem luaj li? Ces Nkauj Quag niam kuj hais tias, Me tub, tsis txhob tu siab os, hluas nkauj ho tseem tshuav coob tshuav ntau, es koj mam ho mus nrhiav dua lwm tus, es tus ntawd ntshe tsis yog yus tus, es yog lawv tus lawv thiaj li tau lawm, es hluas nkauj tseem tshuav coob tshuav ntau hauv peb zos no, koj mam ho mus nrhiav seb puas muaj lwm tus ntxhais koj nyiam ces koj mam ho tham dua, tsis txhob tu siab. Ces Nkauj Quag niam kuj rov qab mus rau hauv tsev. Ceeb Laj tsuas yog mus zaum rau tom Nkauj Quag lub phab ntsa txaj ces quaj ntsuj ntshiv ntsuj ntshiv tov tas zog ib hmo yuav kaj ntug ces yog Ceeb Laj yuav mus tsev los kuj lig lawm ces Ceeb Laj thiaj xav hais tias tag kis Nkauj Quag lawv twb yuav tuaj ua tshoob ces nyob kom kaj ntug es tos seb Nkauj Quag lawv tuaj ces pom Nkauj Quag ua ib zaug zaum kawg es Ceeb Laj pais ces yuav pais tu siab nrho. Yuav kaj ntug ces Ceeb Laj thiaj li mus tsa Nkauj Quag ib tug phooj ywg uas nyob tsis deb ntawm Nkauj Quag lawv tsev ntawd thiab. Ceeb Laj thiaj mus tsa ces Ceeb Laj kuj nrog nws tham tham ib pliag, Ceeb Laj kuj quaj quaj rau nws, ces nws kuj sawv los ua tshais, Ceeb Laj kuj nrog nws mus nqa dej thiab nrog nws nyob thaum yuav kaj ntug ntawd. Ces Ceeb Laj kuj hais rau Nkauj Quag tus phooj ywg ntawd hais tias yog Nkauj Quag lawv tuaj ua tshoob ces ib chim tsaus ntuj es koj hais Nkauj Quag es nrhiav seb puas tau sij hawm kuv ntsib Nkauj Quag ib zaug ua zaum kawg. Ces Nkauj Quag tus phooj ywg kuj hais rau Ceeb Laj hais tias ua li ntawd. Ces hnub no Ceeb Laj kuj mus nkaum rau tom lawv lub txhab pob kws tom ntug zos. Hnub no tav su ces Nkauj Quag lawv kuj tuaj txog. Tuaj txog ces Nkauj Quag kuj quaj quaj rau Nkauj Quag niam thiab Nkauj Quag txiv hais tias Nkauj Quag tsis kam yuav Nuj Qiam, ciaj thiab tuag los Nkauj Quag yeej tsis yuav. Ces Nkauj Quag niam thiab Nkauj Quag txiv hais tias yus yog ib leeg ntxhais ces tsis mus hnub no los lwm hnub yeej yuav mus, es yeej kawg yuav tsum tau mus yuav txiv, es tsis txhob ua li ntawd, yuav tsis yuav los twb yuav lawm ces kav tsij mus. Ces Nkauj Quag yeej nti ntho hais tias yeej tsis yuav, ciaj tuag los yeej tsis yuav. Ces Nkauj Quag niam thiab Nkauj Quag txiv yeej muab Nkauj Quag yuam qhi hais tias kav tsij yuav xwb, yuav tsis yuav los twb yuav lawm. Yus yog ib leeg ntxhais ces tsis yuav tus no los yeej yuav yuav lwm tus, es yog nti dim tus no ces lwm tus ua cas tsis xav yuav lawm, es twb yuav ces kav tsij mus ua ib siab nyob, tsis txhob hais ub hais no ntau, tsam ib pliag ces tus vauv ho tsis hlub thiab. Nkauj Quag niam thiab Nkauj Quag txiv los yeej tsis pab Nkauj Quag li, vim yog tus no twb yog tus Nkauj Quag niam thiab Nkauj Quag txiv xav kom Nkauj Quag yuav kawg nkaus li thiab. Nkauj Quag txawm yuav hais zaj twg los lawv yeej tsis pab, Nkauj Quag yuav tuag los lawv kuj hais tias tuag ces yeej faus xwb. Lawv yeej tsis pab Nkauj Quag, Nkauj Quag niam thiab Nkauj Quag txiv ces yeej tsis pab Nkauj Quag kiag li. Los rau hmo no ces Nkauj Quag tus phooj ywg kuj hais tsis tau Ceeb Laj cov lus rau Nkauj Quag li thiab, vim yog Nuj Qiam ces yeej nrog nraim Nkauj Quag, yeej tsis nrug Nkauj Quag li. Ces ib nyuag pliag neeg twb pw zom zaws ces Ceeb Laj kuj los rau ntawm Nkauj Quag tus phooj ywg ces kuj los hais tias ua li nws hais puas tau li cas rau Nkauj Quag. Ces Nkauj Quag tus phooj ywg hais rau Ceeb Laj hais tias Nkauj Quag tus txiv yeej kav nraim Nkauj Quag xwb ces yeej txav tau ti los yeej tsis zoo hais dab tsi li, es yeej hais tsis tau, ntshe yuav nrhiav tsis tau sij hawm sib ntsib. Yog hais tias Ceeb Laj xav pom Nkauj Quag ces tag kis thaum lawv sawv kev ces Ceeb Laj mam li los nyob ntawm ntug kev saib seb puas pom Nkauj Quag ib pliag xwb. Ces Ceeb Laj thiaj li hais rau Nkauj Quag tus phooj ywg hais tias yog li ces tag kis kuv nrog koj mus koom Nkauj Quag rooj tshoob xwb es kuv thiaj li pom Nkauj Quag ib pliag. Ces Nkauj Quag tus phooj ywg hais tias li ntawd kuj tau mas, seb koj tswj puas tau koj tus kheej, yog tswj tau ces tag kis koj kuj nrog kuv mus koom kiag Nkauj Quag rooj tshoob los tau. Ces Ceev Laj kuj nrog tus phooj ywg no hais lus ib nyuag pliag, Ceev Laj kuj quaj quaj rau tus phooj ywg, ces Ceev Laj hais rau Nkauj Quag tus phooj ywg hais tias kuv mus pw rau tom lawv lub txhab tom ntug zos tod, tag kis yog koj yuav mus koom Nkauj Quag lawv lub rooj tshoob ces koj tuaj hu kuv tod. Ces Ceev Laj thiaj rov qab mus pw rau tom lub txhab lawm. Ces tag kis Nkauj Quag tus phooj ywg yuav mus koom Nkauj Quag rooj tshoob thiaj li tuaj mus tsa Ceev Laj, ces Ceev Laj thiab Nkauj Quag tus phooj ywg nkawd thiaj li ua khub tuaj mus koom Nkauj Quag rooj tshoob. Thaum nkawd tuaj txog ntua rau ntawm qhov rooj ces Nkauj Quag kuj nyob ntawd thiab. Nkauj Quag pom kiag Ceev Laj ces Nkauj Quag quaj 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 quaj, Nkauj Quag tus txiv los kuj sawv ntawm Nkauj Quag ib sab thiab. Ceev Laj los kuj quaj quaj quaj, koj ntsia ntsia kuv, kuv ntsia ntsia koj, ces Nkauj Quag tus phooj ywg thiaj muab Ceev Laj rub kiag mus rau hauv tsev lawm. Nkawd nkag mus txog hauv tsev, Nkauj Quag tus phooj ywg ces mus ua hauj lwm fab pes ntsos rau ub rau no, ho Ceev Laj ces tsuas yog saib ntsoov Nkauj Quag xwb, lub kua muag ntws tsis tu li. Nkauj Quag thiab Nkauj Quag tus txiv los kuj nkag los rau hauv tsev, Nkauj Quag los yeej saib ntsoov Ceev Laj xwb. Ces Ceev Laj quaj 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 kua muag tsis tu li, ces Ceev Laj saib Nkauj Quag nkawd tsis tau. Ceev Laj thiaj li hais rau Nkauj Quag tus phooj ywg hais tias, ntshe kuv saib tsis tau Nkauj Quag nkawd li ces kuv mus tsev lawm. Ces Ceev Laj thiaj tawm plaws, Ceev Laj thiaj li xuas kab los mus tsev lawm. Nkauj Quag thiab Nuj Qiam lawv kuj ua tshoob tag rov qab los mus vaj mus tsev los Nkauj Quag lub siab yeej tsis npuab Nuj Qiam. Thaum twg Nuj Qiam yuav nrog Nkauj Quag pw ua niam txiv ces tsuas yog txhom cuag nkaus li tej hluas nraug txhom hluas nkauj xwb, yeej txhom ob peb hmo mam tau ib hmo. Ua li no xwb, nkawd kuj sib txhom sib txhom los tau ob hlis tom qab ces Nkauj Quag kuj cia li ho muaj me nyuam lawm thiab. Thaum Nkauj Quag muaj me nyuam ces Nkauj Quag paub hais tias txawm yuav nti dim ntawm Nuj Qiam los los ntshe Ceev Laj yuav xu siab, Ceev Laj yuav tsis yuav Nkauj Quag lawm. Ces thaum no Nkauj Quag mam li kam Nkauj Quag lub cev rau Nuj Qiam yam txaus siab hlo. Thaum Ceev Laj hnov hais tias Nkauj Quag muaj me nyuam lawm ces Ceev Laj kuj tu siab nrho hais tias Ceev Laj txawm tos los ntshe Nkauj Quag yeej tsis rov qab los, vim yog muaj me nyuam lawm ces li cas los ntshe Nkauj Quag yuav tsis los lawm.